Yes, comrades. Good morning, and how are you? Mwazuka bwanji enaso mwaswera bwanji. Comrades, dungoseka Malawi simachedwa kubalika. I think most of you Malawians ena mwaife ya Malawi were not strong-minded people. Timaiwala nsanga komanso were driven by events or circumstances. We are not firm in making decisions. We are not firm in trying to take our politics forward and smart. Chimene mkopa chani. Hai, tsinga win MCP. Edu. Inuyo ngati MCP ni boma. Nimasa muneka MCP boma mundinuyo. You are the people amene muneka MCP boma. Tineka MCP boma ndifeyo ta Malawi. MCP payoka since 1994. Sinambe ya winapo zisango. Kuyankhula kwawo ndikomweku basi. Konyoza koderera. Komanso chinyengo too much kwa MCP. Ndi nkhanza nkati. So ina mkuopa. I don't know why you're afraid of Chakwera and MCP. Awawa sieda awawa MCP awawa. Awawa by 16 September tizachosa. Akuchoka ndipo naosa kuziwa. That's why they're campaigning. Campaign yawo ya kupanga chukwa kusauti hoja azachoka mbomu. So they're trying to do everything to show that they're relevant. Why? In the real sense, they're irrelevant. So mkopa chana Malawi. Mwaiwala kale nu MCP mene yakhala yukhala kumbio konseko. Sitamba kufutika ndifeyo toka panopa Malawi tiliko panopa amoyo. MCP ndi chipani chankhaza kwamba kalikali. MCP zopanga zawo zimene samagonja. Ali mtima wa giring'ande wang'ona weni uji ndi MCP. So niyo mkopa ayayi MCP inde azabera zisankho koma bera zisankho kwake pazakhala povuta. Chikwa namba yo vota yetu kuiziwa kale kale ndi 7.2 million. Unless otherwise. So chimene mkopa inu Malawi mkopa cha. Awawo MCP mkopa cha. Nimasa inu tosefa Malawi amene tinali ku opposition time manager. Tina na ulimozi boma limene tinapanga na ulimozi. MCP aliboma mobela. And will not keep them in government after 16 September. Ndantu akuba. The frustrated Tonse Alliance agreement for them to remain in power oka. Amamanga Saros Chilima to frustrate him because that one the Panga represent Amalawi ambiri omwe amafuna kusinta mziko muno. Ora amene akufuna kusinta mziko muno. So iniyo mkopa cha. Iya kabambe ya tipange iya don't waste your time thinking like that. Chiganizo munapanga kale chovota daso kabambe remain like that. Panopa mzingo onera kanema amene opanga kwa MCP ndi kuzipani kwinako. Chiganizo choti ya Malawi tizavotera chipani cha UTM. Kapena msogolo wa UTM chinapanga kalikali. Daso kabambe already you'll be there pa ballot paper. Pa 16 September pano. Pa ballot paper pamene popo azawina zisango. There's nothing that is going to change. Kuma kuyankhula mantha ya Malawi. NFM mkuwa tupanga campaign. We campaign every day siti kumafocus for that. We know the truth. Malawians have already decided that they're going to vote for Daso Kabambe. Full stop. Daso Kabambe suti kapena anaipisako mbili ku DPP. Suti kapena ndantu onse amene aku DPP ama anadala naye ali ku DPP. Never. Chimozi Saulos Sim. Sana dedwe ndi anthu a DPP. Kapena even APM sana mude Saulos Sim. Kapena APM sana mude Daso Kabambe. Koma kumene kuja kula anthu ena osokoneza. Chipani kuja. Chimozi mmene kwe MCP. Achakwera kuziwa bwino kuti Daso Kabambe ziko ya zalisinda. Akuziwa. Koma anthu ena ndamene akusokoneza Chakwera. So Chakwera akakauti ndi munthu wabwino. Paine pakudabisa ngoti Chakwera is very much dormant and indecisive. Chakwera kuganiza mwa fast samaziwa nakisinda abusa amembekeza kuti vesi ibwerekaye kumutu ndi amaganiza bwino. So ndale za kumalawi sizofuna vesi ya. Achakwera kuziwa bwino kuti Amalawi ambiri afuna Daso Kabambe. MCP knows this. Kwa pali ena ake nkhakamira. Zomwe zikuwa namiza president azolinga zoziwa oka. Osati zotukula zikula Malawi kwa zoziwa oka. So comrades, what you have to know is UTM has got no issues with MCP. Aye. Because UTM as a party contributed
kuti MCP alawe kuboma after so many years opposition. So mukamaona MCP mukungona kuti MCP ngati ku Central Region chilichonse cha ku Central Region ndi cha MCP. Oyo munthu ina aliyense anayembesa Central Region ndo MCP. Amalawi musazinamize. Lilongwe is our capital city of Malawi. Sudi kapena ku Central Region ndiko achewa okha. Hayi. Even in my district of Central Region. Sudi kapena aliyense ndo achichewa. Hayi. Ndikatenga pamene popo ndo kuti chipani cha MCP nchasankho. Nchosankhana mitundu. Central Region panopa is saturated. Even here in the north, achewa aliko, alomwe aliko, mtundu wose wa Malawi is in every region. That's when mkopa inoti ya Central Region, analembesa mbili, iyayi. And don't rush, pomakamba, don't rush, kumakamba zama alliances. Mukusokoneza kwambiri anthu kumamizi. Chipani ngachi registered Malawi government, chionese mphamvu zake pachoka. Alliances should come later. Pazifukwa. Osali panopa muthamangire iya tizaruza. Kodi ino mukaruza. Chabwino ino mukaruza. What is your contribution to that kuruza? Or what is your contribution to win against kuruza? So ina mango kamba ngatana ngono. You do nothing, you are just sitting in your homes, you don't campaign, and you are afraid of losing elections. Yet you are not contributing anything to the campaign. Mupanga pochani inuyo. Mukutamangira alliance. Kamene niyo ngati chipani kapena ngati anthu ofuna usina zinthu mziko muno. Mukuonera anthu kuthekera kuti wina akakuza kwina bwino komanso kulowa boma muchakapanga bwino. Why are you afraid? Why can't you just participate in a campaign? Basi daily kukapa social media. Sidi ukana tose vitimina kukapa social media. But do something. Don't bring zinizoti zosokoneza. Ai. Kamena upanga muti ya kwa bwela Afrobarometer. Izi zote zongoti chedwesa zimene zizi. Zilibe umboni zimene zizi. Zilibe umboni. Afrobarometer anthu ake amene amakuma nawo bwaisa amapeleka maina. Kuti tinakuma ndauja unena zote. Panopa kumalawi panopa, everyone in Malawi is there for change. Afuna aone kusintha. Moyo utu ukuwawa atu. Simpira atu moyo metu ukhala wayi. This is the real issue. We are really deeply affected as Malawians. Kama pa household. Munyumba mene zinu sizi kuyenda. Inde tinazo zomwe zikuti sunga pa siku ndi siku zakudya. Koma moyo metu ukhala panopa. You can't say kuti uoneso kumbuyo. Ayi. Kapena uone pa utafika hapa. Ayi. Tetione chisogola Malawi. MCP should not win these elections. And it is not going to win. That's why angopanga makampeni akugula anthu a DPP kubwera kwawo, chipani kwawo. Even DPP itself. It is very difficult for DPP to win the election hapa 6 September. Chifukwa maubale amene alipo pakati pa chipani cha UTM ndi chipani cha DPP. Ubale amene alipo. UTM has got very little issues with MCP. MCP amaziwa kuti without UTM Chagula sakanawina kwa president. Hai, tikateya kundale zopusa. Ngati MCP amanyadira kuti alimboma sakuonaso zipani zina zolimbana nawo. MCP on visilu, vizereza vindele. Fikonyofu fio. Bachinkonde paenepo. Zoyi anthu oyipa kwambiri. Zisilu zenizeni. Because MCP made it to be in government because of UTM support. Ndingwiza watu salaya. So MCP si kuti ni mboma hai. Mboma mumu ya kukauti president wa MCP. Mwina zochitika ukanga zikola ngati chwa MCP panopa ya ikwenisa ndale za ikwenisa boma ndi ndale za kuchipani ndi ndale za kumtundu wao wachichewa apo ndi apo. But otherwise MCP is not comfortable in government. So comrades, Malawians, when you look at who is going to win for 16 September, Didaso Kabambe basi. Palibeso win hai. Manamba amena kuchula anthu kama statistics akupeleka anthu wa Afrobarometer, forget about those things. Zilibe maumboni. Panopa ku Malawi tufuna msogoleri wabwino. Didaso Kabambe is a game changer. Ngati mufuna SKC legacy, jipite pasogoro anthu ake ndashina Kabambe. Amata silezini. And Kabambe is very open. He's going to work with people. Afuna andi akuika malingaliro awo
kuti dziko la Malawi lipite pasogolo, because this country panopa ndilo dziko lathu ndodwala tu economically. Kayendesere ka chuma ku Malawi kunosika kuenda bwino. Chuma chathu cha Malawi sichikoneka mtunda ayi, chikukwiririka ndi umbuli wa usogole wa MCP. So amene ngachifukule chimene chioneke poyera ndi Daso Kabambe. He's got the experience. He knows what is. Mukamaona olofunda kamatuza fundo zichi zikubachira kuveka kuti iyi ndiye fundo yabwino, koma mukatengera ndale zogwesana, you lose an opportunity. Kabambe akazaluza zisankho pa 16 September, that is a lost opportunity Malawians, and will never regain that opportunity anymore. Kusogolo konseko tizagawanapo ziko litu akumpoto zakhapauka akumwera apa se bakati ngati sitimsanga Kabambe pa 16 September ziko lathu lizagawikana chifukwa zabwino sitizaziona ya economical. Without economy yabwino simungaendese ziko maona pachakwera apatu. Komanso uKristu kapena ufumu siumaendesa ziko, kapena chikhalidwe sizimaendesa ziko. Ziko limayenda ndi malamulo okhazikika, komanso malamulo oti ukamakamba ziko lonse lapansi ndiziziwa kuti kuja kuli ziko awupanga zizooneka. So munthu amene angapanga zimene zozo ndiye mwe Daso Kabambe. So I don't know why people ena mukumasochera every day ukacha mmakani nkhawa zanuzo siyani uko, ngati munalembesa sungali vote yanu sungali for Daso Kabambe. Ndena mana yayi koma Kabambe pa ground palibe alipo. Iniyo mukupanga cha anthu amene mukona ziko la Malawi, why not helping Kabambe to campaign? Mufuna Kabambe basi azipita kumamizi uko inde azipita, koma iweyo ngati uli ndi nkhawa ukuziwa chomwe tikufuna tivotere Kabambe chifukwa chake kuchiziwa kuti nisogolere kai pa makandidate onse amene ukhanga ali ndi kuthekera kusinda ziko lathuli with experience. Ena awawa tu alibe ti my experience olongosoka olozeka. Makandidate ena akulibe olomunga apemphere chotani omutapanga fasting na nobody. Mulibe nzeru chimene afuna kai ku State House tizapasa maulemu. Bas pamene Kabambe wants to work because he has already worked in the civil service. He has already worked as a Reserve Bank governor. Bwino ndito. Aya yakumangamanga indeka munthu mziko mukakhala usogolo wa umbuli amamanga anthu anzeru. Just like imagine Otto Nchirwa ntamene amakwera ndi Kamuzu. He was a barrister of law. Anthu onse amalimba ndi Kamuzu anali anthu ophunzira. Chimozimozi MCP jimalimbana ndi anthu anzeru koma ku Malawi. Moti anthu amene agwira nawo ntchito amapanga chipongwe waida kuapha ngaya Kamuzu detention without trial. Panopa chimozimozi kakhaidwe kamene kaja kanamera ndithu mabanja yena o makolo awo anali MCP makamaka zato Central Region. So comrades Malawians, ndikuchosani nkhawa. Daso Kabambe pa 16 September azafuna vote yanu. Munapangale chiganizo. Thank you very much. Koma zoti munene kuti ayi nkhani ukhoti nkhani za ukhoti zita palibenso ndi nkhani zomwe. Mwini wake kunena poyera alibe nkhani ukhoti. So why do you get worried? Ndena mukamba za Alliance iyayi Kabambe akhale running mate, Mutharika akhale president. How come is it going to happen? What is so special with the people of Choro? Kutoka komweko kuchoka president APM, kutoka komweko kuchoka running mate Daso Kabambe zingatheke zimene zozo. Can it happen? Zemupanga papa zetu kugaza kopusa kwa basi kumene koko. Kutoka komweko kuchoke APM wa DPP president, Daso Kabambe vice president, same district. Ndi anthu ena Malawi mupanga cha region ndi ma district. Of course mulungu atidalisa anadesa boma la Choro kuchoka anthu anzeru omwe tikona ngati akuza kuti thandiza ziko lathuli. For example kuyamba nthawi ya Bingwa Mutharika anapanga bwino kwambiri. APM ndi zinangomvuta koma nayenso anakhapa mpando because of sympathy vote. So Daso Kabambe is also coming from Choro. They are blessed. Koma zoti muyerekeze kuti ayi APM akhale running mate wa Kabambe kapena Kabambe akhale president. The democracy athu tikuisokoneza. People of the same district sangakhale momwemo muchoke the president momwemo muchokeso running mate. Malawi ndi ndinaupusa. Let Kabambe stand. Ofuna kubwerayo abwere. Ngati APM a DPP aufuna Kabambe agwere naye ntchito. Si mulandu kusiya chipani cha DPP ndi join UTM. Si mulandu. Koma si mulandu kukhala DPP komweko kuthandizira usogolero wa ndani wa Daso Kabambe.
It's not a problem. You can do that. Then I've never been campaign for SKC tiri MCP. That's not nobody I throw now good time that turns the up on the app. Sure, tell you to be on my elections. So we cannot do an independent campaign and has kukaikira. Kuti iwopan campaign ya UTM ndayo funikira ngati hii ya campaign. Basi wewe upanga independent campaign sizingakhale bwino. That's why ine natenga membership ya UTM. Kanti kuma ndi mavuto pa campaign yanga mendelewa kumene ku UTM ko no problem. But my issue, my position is I need this UTM president atenge udindo pa 16 September and have to work hard. So could you take ku DPP nchimozimozi? Ngati kuli anthu ena amene afuna alliance ndi UTM. Ngati zikufuta. Why can't members of DPP just join UTM? Full stop. You lose nothing. Zipani zizu kamwa chipani suti kapena umazimangira konkuja ai. Kabembe anachoka kubwa. Salusi anachoka kubwa. A Joyce Bana anachoka kubwa. So many people left Kumbo Kachara anachoka kubwa. They left DPP and started their own things. Ndeti kama zama alliance ndikutari kwa alliance huko. Amene mkono ndi kabembe ndikutekera ngati mene ndikona ineyo. Just leave your parties, join UTM. Full stop. Kabembe kazapanga bwino musaya mikido. So panopa anthu onse amene anagwira bwino anagwiramo maboma akale. Anagwira ku UDF, ku DPP, ku PP. You can mention all ku MCP komweko. Suti kapena the favorites of Malawians. Ai. Amene namba masaikuli politicians panopa ku Malawi kunoko. Amalawi wambiri sakuwakhulupirira tu yani. Ngakhala mwina anapangapo zabwino ku maboma ambuyo. Kwa panopa ndimene tafika panopa ziko la thuli. Nobody is trusting cycle politicians. The only way to go for cycle politicians in Malawi is to support a winning candidate. Yemwe Kabambe. Kwa chinga kachovuta ndi chani kuti Auradi Musa, Akeni Msonda leroli amsupport Kabambe uchi atenge usogolera. What can be the problem? A Joyce Banda kungoza anthu awo onse APP takamvoteni mkulu takamvoteni Daiso Kabambe. What could be the problem? Akumbo Kachali awawa zipani zawo za ma briefcase za pabanja kapena za yoka. Kungopanga kuti basi votere Kabambe. What is the problem? Or kwa MCP ukuku anthu ena amene tikuona kuti akuvutika makhaidi wawo kuchipa cha MCP. Why can't you just support Kabambe? What we need is not kuti chipani chikhale bomba. We need somebody who can change things in a country ya Malawi. Hey. Ngati mkono msogolani ndi ofoka ngati DPP auti APM ndo kalamba. Don't waste your time. Let that man sit down and rest. Ino ena anu amphamvu join DK. Mova DK was in DPP. So mu DPP mwachoka manthu ambiri omwe angopanga tizipani tawo apo ndi apo. Why can't you just unite and put Kabambe pampandopo? Forget about your past mistakes. Mukawamboma mcha, if you support Kabambe this time, zoipa zanu zose zimene mwakhala mukupanga kumbuyoko kuyamba 1994 Amalawi azayiwala. Kwa panopa mkamalimbikira kuti you fighting a leader yemwe akona kuti ndikuthekera usina ziko watu Malawi muno. Mbiri yanu zakhala yoipa mpaka mmanda. Whoa. That's what is going to happen. Mwaona Malawi anthu andale mena amwalira pakati pa mena matukwanidwe. Inuse mufuna mtukwanidwe. Ngati kuchipani ayi tipanga alliance. Don't rush for alliances. Alliance yake achani. Ino mundi zeu za mtundu wanji kuti mpanga alliance ndazenzanu owina kati. Mundi kutheka kwa mtundu wanji. So comrades Malawi samene kule monyengera panopa ya. Panopa zoti kawina zikamba ya. Ndikudikira alliance msogolo wa chipani angokhala mbwini. Anthu okula mtima ukhoka kuchipani kwanuko afuna alliance zichepe. Malawi tufuna msogolo wabwino woti azati thandize. Mavuto tinawo ndakulu kwambiri. Tikulira every day. Chinchomo timagula 50 tambala panopa tigula 10,000 kwacha. Sweet amene panopa palibe sweet wa 20 tambala. Sweet akumapita 100, 150, 200 kumapita mwamba. Sweet yeni kale timagula masweet atatu 1 tambala. Sisi zilibwino ku Malawi. So ena amene muli kwa zipani, don't rush for alliances. If you see your leader is incapable, join the winning leader. I mean the winning candidate. Daiso Kabambe is okay. He was there in DPP government anagwiramu as a civil servant and entire DPP. He did a good job. To save it to zero. He's got a very good track record about how he performed in the previous governments or administrations. So why do waste time kumatenga muntu wandale what says wachina chili chose mutu kumani mbana ndi Daiso Kabambe? Malawi, why did you go to school? Why are you crying that this is kuyenda? Sisasange anthu ogoto mala ena otinaye esapo kale zinakanika. Anthu amene amapanga bwino anadedwa kumene koko. For example, Cyrus Chilima was doing good job when he was in DPP.
as a vice president. Amapanga zizolongo soka. The first years, when he was the running mate wa APM. That's Kabambe, the same thing. So why do you waste time, you Malawians, kumageza kutali? Muntoti wabwino alipo kali Daso Kabambe. Why do you waste your time? Atufuna alliance ya chani. We need to go into alliance and change things in government. Thank you. Good morning. Malawi, Camera.